Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uyan na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Na-surprise ba kayo? Ikaw, Jing, na-surprise ka, Jing? Na-surprise ba kayo? Surprise ba? Hello! Hi, hi, hi! Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano sa manaparte kan mundo, kumusta ka mo dyan? Good morning! Hi there! Good morning po sa mga kamamata pala, sa mga parantabay niya to sa bilog na syudad de Legazpi. Good morning, mga taga Legazpi! Good morning po, Daragalbay! Taga Segundo Distrito, Canalbay. Mga taga Primer Distrito, Asen Tercer Distrito. Good morning po, Catanduanes, Sorsogon, Camarines Sur. Mga Bicolano, sa bilog na mundo. Nakatutok mga tugang sa mga oras na ini sa DCGB. Kasabay niya to sa Chief Technician Ramer Tanay, sa Newsroom News Manager Mar de la Cruz, sa Manibela Boy Mata. Kumusta? Surprise ba? Padeng Ray Romero. Sabi ni Padeng Ray, atabon si Padeng Ray talaga. Lucas 21:34-36. Mag-ingat kamo, tatibaan maglugom kamo sa karakanan. Irinuman sa kasakahaditan kan buhay na ini asin biglang umabot sa Indo ang aldaw na iyan, siring sa sarong siod. Huli, tamaabot iyan sa gabos na tawo sa bilog na kinaban. Kaya magpuka kamo sa gabos na oras, danay kamong mamibi na magkaigwa kamo nin kusog, tanganing makaligtas kamo sa gabos na mangyaring iyan. Dangan makaatubang kamo sa aki nin tawo. Yeah. Ha? Thank you pa din. Thank you pa din. Good morning, Manay Merly Caceres. Good morning kay bata para dangugon ta ini si Engineer Amelia Gonzalez. Si Din Ami ng College of Engineering ng Busit. Good morning po, madam. At saka si Jane Moral ng Barangay 4 Sagpon, Daragalbay. Kumusta ka na po, madam? Mabuoton daw ini si Madam Amelia Gonzalez. Very conscious, thoughtful pati. Ade, good morning, tabi, mamami. Sa bilog na pamilya. Good morning, tabi sa imo. Si Din Ami Gonzalez. Good morning, tabi, ma'am. Siring man po sa gabos na nagtutubod sa bulan ka nagustubulan kan katibaadan kadimalas. Ay, day kita. Nagustubulan, day man ki kwan, day man ki ginibuan Diyos na kadimalasan. Puro kayan tabi karahayan. Kita man sa nang tawan minagiwonin paagi para kita mga tugang dimalason. Aha, pwede siguro day kita magliri kay Buddha, perminasa na kita makatunganga day na mag-ingo, sige sa napapalitad-litad from Dan Oren. Wake me up before you go. Wake me up before you go. Alright, marataon talaga kita. Good morning, pakibati po happy birthday kay Sian Cedric Magalona from Nana Celine. Oho. Henry, overtime ka na. Ano tata overtime? Aha. Dapat sir, pagandaan mo na yan. Bako na okay. So mga reaction ini kasi bago duman sa kuwan na. So kaswapo nagarabutan pa lang So mga reaction tabi duman sa kuwan. Alright.
Good morning, Tabi, sa mga birthday celebrators natin, sa mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live, Candice GB. Kumusta po ang mga Facebook viewers natin? Sa kadakultang viewers, ha? Kadakultang viewers, ha? Good morning, Tabi, sa Indo. Mga paki-share lang, ha? Share lang. Share lang natin. Alright? Ito, good morning, Tabi. Kay Sincertin Corin Guazon. Sorry baka man na-mispronounce kong pangaran nindo. Hard-headed half. Good morning daw, Elisa Fajardo. Have a strong faith in your keep safe po sa Gabos. May God bless you all. Thank you. Ronnie Cerezo, good morning. Teresita Alejos, watching from Pigcali. Thanks God. Oy, good morning thanks God, we are alive. Yes, correct. Tabi, Madam Teresita Madrigalejo. Good morning. Good morning sa mga mga miyembro kan Gubatons family, Ariates family, Cumbos family, Perming nakatutok sa DCGB. Annalyn Lisahan, Marinaga Tabi. Okay. So mga taga dyan Tabi sa General Trias Cavite, si amigong Rene Valderrama. Good morning, Tabi, kay Emilina Ludana ng Purok 4 Bagong Bayan, Daraga Albay. Mga taga Maroroy, Purok 7 Maroroy, Pamilya Clavano. Annalyn Lisa nagsabi. Good morning. Si Chapuring Almelia habang nagigibukan sa iyang masiram na empanada. Good morning, Tabi. Ask ko lang po if galing Sorsogon at papunta ng Albay, kailangan po ba ng travel pass? Yes po. Galing po sa DRRMO po or sa live. Kailangan ng kung balikan ka man sana, travel pass man sana po ang kaipuhan. Pero kung alimbawa mag 24 oras kadigdi sa sa Legazpi. Pero teka klaro ta yan, kadakol na hapotong yan ha? Lalo na sa mga nagtatrabaho bagadigdi na balik-balikan. Dapat maklaro ta taod-taod yan sa tuya Tabi ng mga opisyales sa probinsya. Pero wala pero kung halimbawa mahaloy-haloy ka digdi yan, kay po ang Tabi mga travel sa live test o RT-PCR. Okay? Good morning po from Grateful Breed. Anong yung breed? Grateful Bread Store, Pascaranda, Raga, Alba. Alright. Sige po. Bueno, maraming taruan mga buena manong istorya, mga tugang in the morning sa DCGB. Karamon tadawaan mga buena manong bareta, ngunyan pong aldaw. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta, mga tugang in the morning sa DCGB. Bukas para sa magayon ninyo ng programa Tabi kan Barangay Kapantawan. Mga tugang bukas daw sa Gabos na Legazpenyo ang palit plastic bottle program kan Barangay Kapantawan. Inan sinabi ni Kapitan Eric Brizuela. Unahin mga tugang ang plastic bottle pwedeng ibalyunin shampoo, sabon, sardinas, meatloaf, asin, iba pang mga kawatan. Parte ka na sabing programa para makatipon ng plastic bottle na gagamiton sa pag-ibon ng floating garden, as in floating trash trap na ilalaog sa Tibo River. Magayon ini. Sinabi ni Bersuela sa DCGB News na magkakatabang ang floating trash trap na mapagulan ang pagbulos ni manlalain ng mga basura hali sa Kapantawan, asin mga kataraning na mga barangay pasiring sa Albaygol. Very good ini Kapitan Kasi mo Tabi na naisipan na proyekto Sige, magpalit butilya ka mo, plastic bottle. Yan po mga tugang sa Barangay Kapantawan. Makakaresibi po mga tugang ang mas bate nin 7,400 doses nin Moderna vaccines.
nadidistributor po sa mga munisipyo sa Bicol sa sinabi ng lugar. Sinabi kan DOH na ang syudad ng Legazpi, 612 doses tabi ng Moderna vaccine. Parang first as in second dose, 600 dose man sa Ligao City, 600 doses man sa Tabaco, 600 doses man sa BRTT8, 1,600 sa probinsya kan Camarines Sur, 600 doses sa Naga City, 600 man sa Iriga City, 600 doses sa Bicol Medical Center, as in 1,600 sa probinsya kan Sorsogon. Sinabi mga tugang kan Department of Health nagigibuhon ang siring na bagay sa mga lugar na may distributulo sa masalong madaling panahon tangani na magamit sa mga personang nasa A1, A2, as in A3. Ang ganda talaga ngunyan, Jing. Di pa kita kakaabot sa A4, ano? Category, di ba, mga frontliners, 1, A2 sa mga senior citizen, A3 sa mga may mga comorbidities. Hanggang ngunyan, di pa kita nakakaabot sa A4 talaga. Di ba? Yan ang din nasasabutan ka na iba. At nga niya, ikaparakwan nga niya ka mo, pabarakuna. Hanggang nga na ngunyan, A3 pa sa nakita, may kategory bagaan, maray kunyan ka mo sa Astrodome, ta nagluluksuan so iba. Di ba? Na maski na pa man sa kategory, narako na ninda. Di ba? O, ang pangapudan bagakan Department of Health na dapat magsunod kita sa kategorya. Hanggang ngunyan talaga, dahil pa lamang kita nakakabot sa A4. Ay, pangyayari. No rin maabante. Sinabi ni Alcalde Rosal kang Legazpi City na dahil sana makidit ang may relasyon sa pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa rason na sa ngunya na simana, igwa kimaabot na bakuna para sa primerong dose kan priority group. So, iba. Kan ngunyang priority groups pa kita eh. Ana A4 baga supiga pangapudan sa to ni Madam Rose Ray. Ina A4 mga working group. Mga sumidya, kasarabay dyan ang media. A4. Nadaing comorbidities. A4 yan eh. Ano pa so sa mga trabahador. Tabi, yan na boda pagkatapos kaya na A4 na ang general public na. Hanggang ngunyan, ining working force ko ta, matawan ang kiprioridad. Kaya lang, di pa nga ninaubos mga tugang. So, A1, A2, A3. Kaya baga susis, gusto na magpabakura na sisibot na nakiruluksuan. Mga tugang ta, ano yan? Para makamababakunan na. Tapos, bako po ang rason, pag bakunado ka na, nagari ka na dyan, masap ka na sugapa sa luwas. Dapat po, doble kung ano ang ginibong pag-iingat na bako kang bakunado, iyo manggiraray ang ibon pag-iingat habang bakunado ka na. Alright, so may maabot na tabi dyan sa Legazpi, mga tuganin mga bakuna, susog po sa informasyon. Gagamitin yan sa mga senior citizens. 219 o 218 senior citizens ang matutulokan kan Johnson & Johnson vaccine. Mantang naka ikasay kaduang dose ini, umay nabot naman sa 1,307. Alright, oy, magkakaigwa po mga tugang nin maigpit daw na implementasyon sa mga border control kang probinsya Kanalbay para sa mga malaog asin maluwas sa probinsya. Base yan sa Executive Order number 25 kan gobyerno probinsyal. Kunain ang gabos tabi na duwa man sa nampun-tuluman. Kuni katabi madigdi sa Albay, kung hali ka sa luwas kan Kabikulan, balikan ka man sana. I mean hali ka sa within Bicol region, hali ka po sa Bicol region. Mga tugang kung ika po madigdi sa Albay, kung 24 oras ka man sa nada, mga tugang travel pass lang. Pero kung balikan ka, ayan, travel pass ang kaipuan. Pero tabi kung maloy-haloy ka digdi, kaipuan mo tabi na magdaranin RT-PCR. Negatibong resulta sa live ba test or iyan tabi na dyan sa antigen test. Kung hali ka sa luwas kang Bicol region, iyan tabi mga tugang talagang kaipuan mo na gamiton ang negative test kang RT-PCR, saliva or iyan tabi na antigen. Okay? Third, takaklarohon tayo yan. Sa paano ngayon nagtatrabaho ngayon digdi sa regional center? Nagtatrabaho sa Legazpi o sa Albay na balik-balik sana. Taga-Sursugun ka, balik-balik ka oral daw, bako ding.
O kung bako ban nga taga-Albay ka, matrabaho ka sa Sorsogon o sa Kamsur, sa Bicol Region, na-assign ka sa Camarines Norte, na-assign ka sa Naga City. Balik-balik ka lang. Ano nga yung patakaran ka yan? Yung manang gadadi. Diba? Ano nga yung patakaran ka na susunod doon? Pag-abot yan, ano nga, oral daw kayong kapa-antigen test? Yan ang kaklaro niya. Diyan na mga 7:30 to 9 sa programa niya itong anapot. Ali po dyan sa Provincial Government of Albay. Okay, yan po ang mga buwan manong bareta, mga tugang in the morning sa DZGB. Ngunyan pong Miyerkules. Miyerkules na ngunyan, ding ano? Manong Bareta sa Morning Hirit. Ang bilis-bilis talaga ng pangyayari. Adi, ang bilis-bilis, Miyerkules na naman. Petsa 4 na pala. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Alas 5:23, Lowens Barcena may report. Good morning, Lowens. Yes, salamat Tabi BP. Good morning. Good morning sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag pang bareta, sarong elektrisyan, takdag sa otoridad pagkatapos na madakop sa sarong drug buy bust operation sa Purok 3 kan Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Kasubangging, alas 6. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect na midbidan na si Renato Reunion Altabano, 54 anyos, may agom, residente kan Barangay 18, Kabangan, Legazpi City. Sa pinagkasarong elementos kan otoridad, entry kan PNP asin PDEA na arestar ana sambitan ng persona makalihis na makonfiskaran ini nin sarong nakasilyadong transparent plastic sachet na may laog na pinagdududahang shabu kapalit kan sa 6,500 pesos na buy bust money. Inimbentaryo ang mga nakumpiskar na mga items sa ambangkan mga mandatory witnesses para sa formal na disposisyon. Nangangapuda ng hepatura na dai na maging imbwelto sa mga siring kining bagay. Kasinda daw dai matunong sa kod na dai nagkakadarakop ang mga individual na nasa likodan kan sindikato kan illegal na droga digdi sa syudad. Iyan Tabi BP ang mga dagdag pang istorya halid digdi sa Legazpi City Police kay Basen Rebaymonta sa Mobile Unit. Ako po si LBB. Salamat, Lowen. Mientras tanto, Al Armario nasa linya. Pading Al, good morning. Go ahead. Pwede, kung Gurano ka-aktibo ang brownout, kan APEC, sirigman ka-aktibo ang disconnection team nila na higpitan talaga ngunyan at mga day nakaka-update din bayad. Dirig sa sinabi ni Chief Operation Officer kan APEC, parte ni kan sa indang kampanya na magparayas tulos ang konsumidores para makabawi naman ang APEC sa kalugian. Ang lain-lain na rason kan APEC sa mga brownout, aldaw banggi, may line clearing, transfer kan poste, rotational brownout na sinipapa, bagay na ikinakabalde ni kan mga konsumidor. Nasubanggi, digdi sa southern area kan Legazpi, magdidiglom ng gas sa kaman ng brownout. Aros experience na ini, kung bako burubanggi, Sorosimana, nadainin abiso. Naibong kayo ni aktibuhan at disconnection team nila na iglapot sa perwisyo basta magparayad ni-updated para putulan ka disconnection team na agency na pig-hire kan APEC. Yan ang informasyon. Digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Alright. Salamat, Pading Al, sa informasyon. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, Jimmy Nasalita may report. Good morning, Jim. Yes, PP Marinagam sa mga parantabay, 60% na kan mga senior citizens sa Banuan Kanawas bakunado na. Ang problema gulpihon pan gustong mag-avail kan bakuna, kulang ang supply. Ang nangyayari pag natunugan na igwa uminabot na bakuna, maski bako sin the schedule, minaroso na ta BBP sampangan kan munisipyo dahil patinin suro social distancing sa mga gurang. Ini ang problema ni Mayor Domingo Escoto. Lipisilon maniharon kung dahil nagsusunod. Mantang ang request niya kung pwede siro dagdagan ang supply na ipigpapadara sa uwas dahilan sa dakulo na ana gustong magpatulok. Katakod kay ni kung
ruso na ang mga tao, dirihiran kanal kaldian na mga pulis na superbisaran ang risk bakuna sa pagsabing may mga masutil, may face mask man, nasa kuko, ang iba, dahil nagtutubod sa social distancing. Jimmy, naipuhat ako niyan talaga operasyon marami, lalo na nag-roll out kita ng vaccination. Dahil talaga so maski nga sa social distancing, medyo data na, na-maintain nakulo na pa, talaga, Jimmy, gusto magpapakuna din sa kuya. Kulang bakuna. Medyo kulang ang bakuna binigay. Kaya, kung pwede nga, kung mas na kulang supply, mas marami po. Mayor Domingo Escoto Canoas Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. O sandali lang apudan ta mga tugang an pag-asa ta aramon ta daw an kun maray lamang ang kamugtakan kang panahon. Sabi muna ni Noel na Manalo, good morning. Thank you, Lord. During pandemic times, still you provide us with your daily needs. Praying to the intercession of Mama Mary to protect us and end this pandemic soon. In Jesus' name, yes. Amen. Amen to that. Okay. Sige, sandali lang tingnan natin yung ano nga na iso kwanta digdi. Ano nga na iso gibonta. Pag-asa. Aramonta daw mga tugang kung may kamugtakan ang panahon. Aramonta daw kung igong kamugtakan ang panahon ngunya na daw. Ade. Tumutunog ang pag-asa. Oras natin 5:27 mga tugang sa Pilipinas. Hello. Nasa Ligas, good morning po. Good morning, Ma'am Janice. Yes, sir. Good morning. Oho, pahingi-hingi po kami ng forecast para sa araw na ito. Go ahead po. Magandang umaga po. Para po sa kalagayan at pagtaya na ating panahon ngayong araw, August 4, 2021, patuloy na nakaka-apekto sa ating bansa ang tinatawag po nating Southwest Monsoon o habagat. At kanina pong alas 3 ng umaga, yung low pressure area po na ating namataan ay huli po itong nakita sa layong 550 km hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. At meron din naman po tayong binabantayan isa pang bagyo na nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay ang tropical depression na may layong 735 km. Kaluran po yan ng dulong Hilagang Luzon. Ang nasabi pong dalawang weather system ay maaari nga pong ma-influensyan or mapalakas po ng bahagya nito ang habagat or yung Southwest Monsoon na patuloy pong makaka-apekto po sa ating bansa. At dito naman po sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na kung minsan po may mga pulupulong pag-ulan o kaya naman pagkidlat pagtulog. Kasamtaman hanggang sa malakas ang ating hangin na manggagaling yan sa may timog kanluran ng Iral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ngayon wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng Bicol Region. Subalit nga po ang ating karagatan ay magiging katamtaman hanggang sa maalon. At ang ating naasang agot ng temperatura sa maghapon nasa 25 hanggang 33 Celsius. At ang ating araw sa sikat mamaya lamang 5:31 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap na 6:11 ng gabi. Wala po dito sa Pag-asa, DOST, Janice Rosero po, nagpuulat. Miss Janice, yung dalawa bang binabantayan nating sama ng panahon, makaka-apekto yan sa Bicol? Kung meron man pong epekto yung dalawang weather system po na to ay medyo po napapalakas po niya ang habagat. Pero dito po sa atin, partly cloudy to cloudy lang po ang na-expect po natin sa maghapon. So hindi... So, bahagya lang din po ang epekto niya sa atin. Ayun. So pareho ito nasa may papuntang Central Luzon, tama? Ano po siya? Nasa may northeast na po siya ng Itbayat, Batanes. So patungo po ito ng Japan, yung low pressure area. At mari pong lumabas na rin po ito by Thursday. And yung then, isa? yung tropical depression po, patungo naman po ito ng China. China? So hindi siya maglalandfall sa Pilipinas, ano? Malayo po. Malayo. Sa dagat lang talaga siya maglalandfall, ano?
Opo. O, sige, China po at Japan. Yes, pero magiging maulan-ulan na no sa ating lugar, ha? Yung Dahilan mga sa lugar po habagat. na most affected po niya, yung nandito po sa may kalurang bahagi po ng bansa natin. Opo. Okay, thank you, Miss Janice. Ingat po kayo. Alright, bye-bye. O yan ha, medyo magiging masama ang ibang panahon sa ibang lugar, pero hindi tayo tatamaan ng bagyo. Malayo ha? Malayo. Sige, sa mga texter natin, basahon ta muna bago si Pading Mar. Henry M. Kapalon talaga prime water. Wara tubig sa ilawo daraga. Wara lamang aviso. Ano na. Uy, kumusta niya? Paano nakita kayo ni Kundeng to? Ate Kayen, tubig da ka mo dyan sa lugar na yun. Tubig ka mo dyan sa Indong Kwen sa Bagong Bayan. Ate Kayen, may tubig po. Happy birthday kay Kenneth Mangente ng Banaw, Ginubatan, Albay. Happy birthday kay Mrs. Loida Brescia. Welcome to the Senior Citizens Group. Ay, sus ko si Mading Lloyd. Madi! Happy birthday, Madi! Birthday pala ni Mading Lloyd ngunyan. So, ano ini? Agom ni the late Lito B. Mading Lloyd, Bradicina Brescia. Happy birthday, Mading. Kumusta na si Chafe? Kumusta na po si Chafe? Happy birthday, Tabi Mading Lloyd. Kumusta na si Chafe Boda si si pinakamagayon na aki ni Mading Lloyd. Si Joanna Apostol. Pinakamagayon mo bagang aki, Madi? Kasarap man sa nabagaan talaga. Diba? Good morning, Mading Lloyd. Happy birthday po. Ha? Long time no si Madi. Pakigreet po happy birthday sa muyang padabao nama si Rolando Jimenez. Pinmi pong nagdadangog sa imo dyan sa Rawis, Dunsol, Sorsogon. Happy birthday, Papay. Many more birthdays to come. Yes, happy birthday po. At saka happy anniversary kay Agrepas family from Koy Jemmy Marcelo family ng Crossing Humapon. Ayos, ha? Happy anniversary, ha? I hope more days like this. From Koy Jimmy and Marcelo's family. Happy anniversary. Big forward sa ko ni Boy Mata, ha? Reminds us of you. Sa mga teacher nga na nga, dahil pa nababakunahan, yung manangga dadi. Happy birthday kay JP Aconya, hali kay Jerobi, All the best. and Fe Acuña ng Bunga Makakay, Albay. Alright. Anong oras? Ay, sorry po. Parang nag-decline si Dr. Cedric na ma-interview tango niya na Aldaw. Pig-text ko po si Judge Juan Rubio, baka yung pwede makauron ta ma-interpret ito na order ni Governor Bitsara, tabi tungkol dyan sa paluwas palaog, mga tugang sa Kwan, sa probinsya Canalbay, sa mga bisita. Sabi ni Dr. Cedric, iba si Kwan na ngayon tabi si Provincial Administrator. O da si Consisay dyan, si Provincial Administrator or si Judge Rubio. Yun na lang po ang daang pwedeng ma-interview at malinawan sa nagkapirat ng mga kahapote. Okay? Good morning. Okay, happy birthday. Good morning. Sana po RT-PCR swab man, maski 1 hour lang sa Albay. Okay, ikaklaro tayo yan tabi sa mga Dr. Sir Dick, ngayon ako kasabay sa pag-draft kang letter. Kan executive order. Kaya po niya man na siya mag-interpret kaya ito. Big-text ko siya. Siya bagas, sindan ma-issue kang travel pass kung hali kang Albay o palawag ka sa Albay. Diba? Kaya lang, deda siya kwan, si Atty. Rubio, Judge Rubio na sa nangyayari. Ano po ining prime water sana wara tubig digdi sa civil village Daragalbay? Nag-amay na mayo pagiraray kitubig. Agang-aga ng bubuisit. Prime water. Mayor Vic Action Man Tabi. Good morning Tabi nong
Mitchap. Good morning, amigo. Happy birthday kay Lori Ben Toquero. Good morning. Sabi ni Gerald Aranya, bation mo tabi gabos na emission digdi sa bulod. Preskohon sa BJB emission testing 4:30 AM ako nagdigdi. Now, Ako akan number 29 atab tabi pero makusugon bulyom. Good morning. many more things. Diyan tabi sa BJB emission testing. But now, Yes, good morning ha. Kung ay arata natakadakol kan mapatest ngunyan. Aratabon palan ka mo dyan. and yet, Sa mga emission testing ta, good morning. Dyan sa BJB that your breath, emission testing. Dyan yan sa may kon eh. it's all Una sa may haran ni sa embarkadero yan. Good morning, tabi sa Endo dyan mga bossy. Mga mapa-testing kan sa Endo sa emission. Ha? Tama iyan na may signature campaign na ibalik ang Aleco. Pag ibinalik mo sa Aleco, si Sen masalida. Natin ito nakaarabot sa reaction kaining tungkol sa Aleco. Okay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Daing difference po, make 1 hour or 24 hours lang sa Albay. Happy birthday. Okay, makipaabot man tabi sa concern APEC sa Kabangan, daya pa ilaw direkta poste APEC. Pasiring irarom kahoy kaya day nahiling. I-report na po nindo personal inita para ma-describe ta kon akon ma-report sa APEC. Apo to na kan APEC. Ngaya, saan nga dyan? Sisay nga yung lugar. Ako pa sa may problema lagod. Di ba? Oh, idiretso na tabing itip diretso ko di. Ay, sus ko, yan na APEC. Garuday ng kawanan. Garuday na yang ki. Natultuli. Wara tubig tabi sa Espartini Subdivision sa Bagong Bayan, Daraga, Albay. Kawaga. May ginagigpit po by land ang IATF, yung mga barko po, maluwag tayo dito sa Legazpi. May nagbabantay po dyan. Good morning, Henry. Sabi sa mga taga-Espartines. Alright. Bueno. 5:37 na. Newspaper front page. And what's sa morning hirit? Newspaper front page. And what's sa morning hirit? Good morning, Ma'am Yet Cornelio. Ma'am Yet, kape-kape na muna tabi, Ma'am Yet, kay Jim's Coffee. Habang nagdadangog digdi sa headlines ni Paring Mar, Jim's Coffee tayo in the morning. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga tabang-tabay headlines ko niyan. Bakuna sa general public, biglalao man ang mangyayari sa mga sunod na bulan sigon sa Department of Health. Digitized COVID-19 vaccine certificate, posible nang magluwas kung yan na bulan. Oh. Bantang Pilipinas, bakong palpak sa pagresponde sa COVID-19, sabi ni spokesman amigo mong Roque. Alangan man na. Tamuyaon Nabalde man. kay dating House Speaker Alvarez. Oh, alangan man na. Pan mo, karoton man ang gobyerno tayo, ang trabaho niya magdepensa. Yan, Sando, Palacio, tiwala na ultimong pagkakataon na ini na mapapairarom sa EC and NCR. Oh. Mantang vaccine coverage target ka nasyon, bigadala na ilang kao, kung BP na 80%, so most possibly, pati mga 18 years old below, pwedeng targeton na bakunahan. Sabi ni Kabutahe. Kaya understand, bilang ka mga nagaran sa COVID-19 sa nasyon, ang binabot na sa sobra 28,000. Mantang NCRPO, sinugo na siguro ang pagpapatop ng curfew hours. DOTR, nagpulos ng guidelines na ipapatop na ito sa NCR. Dahil man na pagbabago, bukas gabos ang mga transportasyon. Kaya understand, ang community pantries, posibleng ditugutan, tabaka maging Iyo. na pangyayari. Mm-hmm. Alright, Banking Association of the Philippines nagpatanid manungod sa bagong online fraud kunya na pandemya. Pagitaas kan COVID-19 cases sa nasyon, kausa daw kan Delta variant sa Department of Health. Yan ang mga headlines, BP. Happy birthday palan kay Provincial Coordinator kan Ako Bicol, Ray Madrileos Calyos. Happy birthday, bossing. Yan. And siring man, ang baretang ini, 12% kan PYZ Enterprises. Hanapon ka na silang tindahan dyan sa Pangkan, LTO at LTFRB Regional Office. Hanapon po si Remis Rahul Calyo. Basta radyo, Yes. PYZ yan.
24/7 konektado ka kahit walang load. From Yes. Grace Mardela, thank you ba? Good morning. Salamat pa rin mga sa mga headlines sa Lado National. Newspaper front page. Enot sa morning Newspaper hearing. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yes. Happy birthday po kay Ophelia Bas Dumaran and to Daniel Day Alano. More birthdays to come. Stay happy, healthy, and safe. Okay? Sabi ni Ma'am Grace Bonaobra. Mayroon pa ba? Mayroon pa tayo. Okay na. Awos na. Okay? Open no. Mga tugang 18 bago mag alas 6 nin aga. Dumang kita kay Ans Galero sa dagdag na report. Ali po dyan sa luwas. Ange, good morning, Ange. Sa mga parantabay, sa mga dagdag man niya tong bareta, nagkaigwa naman ni Encuentro Kasudma ang mga miyembros kan otoridad kontra sa mga miyembro man ng Communist Terrorist Group o CTG sa Bulan, Sorsogon. Sa ipinaluwas na informasyon kan Joint Task Force Bicolanja, nakaresibi ng tip gikan sa mga residentes kan Barangay Padre Diaz ang mga miyembros kan 22nd Infantry Battalion sa larong kan supervision ni Lieutenant Colonel Nelson Mico Asinman na 93rd DRC. Naiguanan naman ng presensya kan siring na grupo sa nasambitan ng lugar. Tulos na nagpasiring sa lugar na naunambitan ang mga miyembros kan Puwersas Armadas katuwang ang PNP asin nagkaigwanin palitan ng putukan alagad nakadulag ang mga miyembro kan CTG mantang wala man ni nakulugan o kaya naerido sa lado kan gobyerno. Mga Molotov bomb, magazine, asin loaded ininin bala nin M14 rifle, pati naman sa ng bandolier na na-recover kan mga otoridad sa nasambitan ng lugar. Kung babalikan, Hulyo 31, kan nag-igwaman nin enkwentro ang mga otoridad sa nasambit o sa parehong munisipyo kan Sorsogon, partikular na Ilimbulan, kung saan igwanin sa rong nagadan na miyembro kan CTG. Sa ngunyan, sinabi ni ni Major General Henry Robinson Jr. and Commander kan Joint Task Force Bicolanja na padagos ang sendang gibuhon na ekspersos na na mapaliit-diit na nanggad na makortar ang problema sa insurhensya dahilan sa darainikin mga communist terrorist groups di sa tuyang kapalibutan. Yung WVP ang impormasyon, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ange, sa report. Walang iba sasarap sa Alright. 15 15 bago magabot ang alas 6 nin aga. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Aram daw nindo mga tugang kung ano ang pinakadakulang sira na nabubuhay sa preskong tubig. Pag sinabing fresh water, yan baga so ngayon sa salog, yan ngayon sa lawa, sa lake. Today po nahaluan mga tugang ki tubig dagat na maaskad. Sigon sa informasyon, ang mga sira na minadrakulaon, mga tugang sa fresh water, iyo po ang hito. Ay, tama ba? Ano nga nang Bicol kang catfish? Hito, ano hito? Sa mga pod ka ang kaito, iito, may saradayotong kanso sa dagat bagang ang dagan hito kaya pwede mabuhay sa dagat. Pero tabi yan na mga yaon dyan mga tugang sa preskong tubig, sa tabaang na pigapo. Iyan tabi ang klase kansira na minadarakulaon. Iyan na catfish. Natanaw tayo na po iyan na catfish ano, ang hito. Sa bagay, gari man ang kwento, may buringot. May buringot. Sigon po sa informasyon, mga tugang, ang catfish sa Southeast Asia, nabubuhay yan in minadarakulaon, iyang pinagkaklasifikar na world's largest freshwater fish. Hindi po minaabot sa average na 350 libras. Sobra po sa 350 pounds. Mga tugang sigon yan sa research. Talaga ha, ang hito pala minaabot mga tugang sa 300, sobra sa 350 libras.
Aling, kaya lang ang hito, Jing, mapagalong pagdakupon. Ang pagtatakma kang hito, mga tugang, may teknik yan. Iyan, nadadakop po dapat iyan sa paagi kang, kang tikpaw, panwit. Pero kung kakaputan mo, mapagalon ang pagtakma kang hito. Malnason bagaman adi? Malnason. Pag nakikig mo, minadalaga, mina pilik-pilik yan. Di mo talaga makaputanta. Igwa siya mga tugang kihalnas na yaon sa lawas niya. Yan siguro ang panglaban niya para sa mga madakop sa iyan na di makaputan tulos. Buda yan baga na sa may panga kang hito. Igwa dyan tunok na matarumon. Napid pag kinaputan mo, mina tiko-tiko siya, mina palak-palak siya. Ang iyan na tag sa ibong niyang tunok, iyon matama sa kamot mo. Kaya po mga tugang mapagalon tabi na pagtakmao ng hito. Pero mas madaling dakupon as in takmao ng haruan. Sa freshwater baga sa mga kabasan, Sa morning hirit. ang karibig kang hito, haruan. Ang haruan, madali pag dakupon, tami natungkag sana, takmaon mo na, rimate na. Oo, pag ngayon, di ba? Pero ang hito, mapagalon talaga pag dakupon. Ang gigibumi kang kaito, titigbas mi ang payukaan. Minatigaya sa nang hito. So may mga tawag matibay minatakma kihito. Diba? Kaday ka mong doon dyan. Alright, yan po ang mga dagdag na kaaraman sa morning hearing. Sabi ni kanamigot, ang Bicol ngayahen kang catfish, matang ikos. Latusuntag, matang ikos na. Matang ikos na. Nahali po daang alnas kang hito, haplasan mo kitot paste. Yan mo na yun. Gusto mong sabihin, doon ako po mantut ang hito. Paano maplasan mo kitot paste? Talaga? Pero araman pa ang madali na pandakop dyan baga. Ngayon, gusto mong mahali ang halas kang hito. Bibog takan ang kiabo. Nawara ang halas talaga. Nawara talaga ang halas mga tugang kang hito pag ikuan mo kiabo. Ang tilapia po, madali dakopon. Iyo man angga. Totoo lang. Sa totoo lang talaga. Oo, madali on talaga dakopon ang tilapia. Titakma sana yan. Titakma sana yan. Dakop talaga. Pwede mong biglaon. Dakop, yan baga, madali. Yan baga na naghirikol-hikol yan sa mga, anong apurkaan sa aquarium. Titakma talaga sa naan. Budaan kwan niya, dahil siyang mataro masyadong kwan. Pero ang madalaan ko labang kan tilapia tabi mga tugang ikos. Nakarapot kita sa Good morning, Henry M. Totoo yan, mapagalon tabi magdakop ki tilapia. At nanganing hito ba yan? Tilapia mas madali. Sa experience sabi ni Bonjing Buda ni Kuya Manny, ang tilapia madali unda ko po. Hello, good morning. Hello po, sir. Good morning. Good morning. Uy, nakakaon ka na kihito. Yun na po. Nakadakop ka na. Ay, day po, sir. Ibang nagdakop. Kinakaon sa nasi mo. Iya po. Oh. Kumusta man? Ay, masiraman po, sir. Okay. Sige, ano po may paglilingkod, madam? Mabati lang po ako kang birthday kang pamangkin ko sa Malama. Sige po. Si Remart Locanyas. Birthday po mo niyan. Ay, very good ka. Happy birthday. Si Sir po yung kauron ko. Si Lilia Locanyas po. Opo. Ilan ka na po? Igwa po. Okay. Iyo man sana po, ma'am. Po.
Okay. Bye-bye. Salamat po sa pagkapod. Okay. Happy birthday, Tabi, sa mga birthday celebrators natin. Bako ngaya po mahal nas ang hito. At ang hito talaga mahal nas. Hello. Hello, good morning, DP Henry. Good. Oy, magandang umaga po, Kapika Hirit. Opo, sa totoo lang po, ang hito, madulas. Oo nga. Opo, pero po para sa akin, parang madali naman po hulihin. Paano po madaling huliin ang hito? Nakadakot na ako kagabi. Talaga? Opo, Kumusta? okay naman, happy. Wala ko sa tayo. DP Henry, ano po, babatiin ko lang po ang aming sarili. Kami po mag-asawa, happy anniversary po sa kasal kahapon. Ay talaga, sino ang bagong ikasal? Ano po? Sino ang magaan may anniversary? Kayong dalawa? First, ay second po. Second Yung wedding anniversary. dalawang Nino? taon. Sino po ang may wedding anniversary? Kami pong dalawang mag-asawa. Kaya Kaya may pala. Palacio po at saka Emily. Kaya pala. Ay, siyempre po. Kaya pala ng Ano ka naman, baby? Ay, Good kadora. morning po sa lahat po ng mga listener at mga Opo. tao po dyan sa GCGD. Gano'n ba ka manggoy dito sa nadakop mo? Ay, di ko maintindihan si Bibi, malayo ako sa monitor. Sa tingin ko parang hindi naman hito yung nahuli mo. sa Ay, tingin ano ko- po, siguro po kung hindi ito, dalag. Ang nahuli mo haruan. Ayun na. Hindi po, Oh. happy listening, salamat po. Okay, bye-bye. Now that your birthday has come. Jesus, kung pangyari ining paningit ang ining tanakaarabot kita konsensay na uroro na. Time Aha, alright. Okay, bueno, happy birthday po kay Elsa Abrazado. Reminds Good us morning, of tabi dyan sa kay Elsa Abrazado. Happy birthday. Igwa kita kiparadangugod dyan sa may inutan sana sa may Tikton, barangay, ano nga nini. Sa inutan sa nakandi si GB. It's all Abrazado Store. You Yan. Good morning. Tabi Abrazado Store. Happy birthday. O ano naman ang mga reaction hindi ni puro sa nahito. Happy birthday to you. O sabi ni Jay, Older now. Growing older now. Happy birthday. latusunta ka dyan, Jay na. Sabi na sa'yo mo, karawayon ka na. To you. Birthday to you. Ano naman namang reaction din doon eh? Happy birthday. Happy O Beno, yan mo na. O Beno, yan na. Kung saan kita nakaarabot ng mga sarawayon ka mo. Jomar Bien po, may dagdag na report. Jomar, good morning Jomar. Kumusta dyan? Salamat, Bibi Henry. Good morning. Wala, naputol. Okay na. I-connect mo, Jing. Pasok, Jomar. Yes, go. Manipison. Oh, yan. Okay na. Hello. Okay na. Yes, okay, go. Roger Ronat sa Pareta Basado Giza Blatter sa Bakakay Police. Sarong soltero ang arestado dahil sa kasong pangahabas. Ini dahil sa warrant of arrest na ipinaluwas kan korte. May koneksyon sa pagbayarar sa RA 9995 o baka man pala ni pag-amas Republic Act 9995 ini na kung saan rekomendado ang piyansa na 70,000 pesos ang na-arrestar na bistuan na alat mo na tasala sunit book na nabuklik ko. Pakaraya, gari pandalagang istorya mo ha. Yung ani, ni pa lang, sa second page.
sa umanang ganiling soltero na naarestar dahil sa simple theft na kaso digdi sa blatter kan baka kay pulis. Naarestar na bistuan na si Aljon Agravante Loreno, 20 anyos. Ding trabaho soltero residente kan Purok 3 Barangay Upper Bonga baka kay Albay. Si Loreno naarestar dahil sa warrant of arrest ay pinaluwas kang korte may koneksyon sa kasong simple theft kung saan ang piyansa kay ni 10,000 pesos man sana. Dahil nakapangiskapar ini si Loreno kan mismong duman sa Purok 3 Barangay Upper Bonga magduman ang mga arresting officers tangani na service sa iya ang warrant of arrest. Yang BP ang bareta basta rin sa blatter kan baka kay police Jomar Bien DZGB. Salamat, Jomar. Mientras tanto, Renz Luna po may dagdag na report. Good morning, Renz. Pasok, Renz. Go. Na pa rin na agas ng mga parantabay, matuloy naman na talaga, kanakalis na 24 oras, mentras tanto sa iba pa niya mga bareta tulong panibagong positibong kaso. Ang dubinugang digdi sa Banuan Candaraga sa kaso ng COVID-19, si Bicol patient number 21337, sa 36 anyos na babae sa field supervisor, Kuliat Daragalbay, asin ang sayang history of exposure for verification, asin ay asymptomatic at sinsangon niya nag-quarantine naman si Bicol patient number 21338 sa 13 anyos na babae taga Salvacion Daragalbay warang history of exposure sa nag-positibo sa nanambitan ng helang asin asymptomatic at sinsangon niya naka-admit naman sa ospital si Bicol patient number 21339 sa 25 anyos na lalaki taga Salvacion Daragalbay close contact din sa nag-positibo asin nakamati ni simptomas kan nakaaging petsa 28 kan bulan ng Hulyo at singunyan naka-quarantine naman. Singunyan padagosan pangaporan kan lokal na gobyerno kan Daragalbay sa kabos sa mga Daragenyo na magsunod sa minimum health protocols asin na probinsyalan na libreng bakuna na kung saan nagpupuon pa sa nagpapadagos pa ang pagpaparehistro sa online vaccination program kan lokal na gobyerno magdiretso sana sa lgu.daraga.com i-click ang COVID-19 asin kung dai makapag-rehistro online pwede magpalista sa indang mga respetibong barangay. Mga Regda Bareta, Renz Luna, DCGB News. Salamat, Renz Luna, sa report. Hali dyan sa Daraga Albay. Marang tubig dyan. Bakit iba lumalabas na pindot kong bed? Sandali lang. Basta. Bye. Baso nagluwas. Okay, anyway. Sa mga taga Sipi Daraga Albay, Bagong Bayan Daraga, wala dyan sa may Espartines, walang tubig. Marasa pa, deman lamang inigikuan. Adi, ano daw ang pwede lamang yan? Ay nako, prime water, ayusin nyo ang servisyo nyo. Mga tugang ang mga bareta, susunod na sa morning hirit. Makalipas lang po kan mga patalastas. Back in the saddle, you're on the front line. Everyone's watching. You know it's serious. We're getting Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginakrutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Tara naman sa Malubago. Nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging buwang grupo. Nagkaagrisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Hindi na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR or permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light! drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:05 na sa Pilipinas.
GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uyaan sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Miyerkules, pizza 4 kan bulan na Agosto. Headlines kan mga bareta. Paghigpit sa mga lenderos kan Kabikulan, ipapasunod na kontra sa posibleng paglaog kang Delta variant. APEC, papa-investigaran ni Ako Bicol, Representative Garbin sa Kamara de Representantes. Sa lado nasyonal, ECQ, magiging ultimong lockdown sa NCR. COVID-19 response kan gobyerno, bako man palpak. Sa ibang nasyon, pagsakop kang Taliban militant sa Afghanistan nagpapadagos. Pinay silver medalist sa Tokyo Olympics nakakasiguro nin premyo. Mga tugang, sinabi kan Bicol Pandemic Task Force na nag-uyon ang mga gobernador kan Kabikulan. Nahigpitan ang border control, tanganing mapreventaran ang paglaog asin pagwagas kan mas nakakaulakit na helang na Delta variant kan COVID-19. Sinabi ni DILG Regional Director Abogado Anthony Noida, pamayo kan Bicol Interagency Task Force na mas maigpit na lakdang, dapat may pasunod giraray sa gabos na linderos kang probinsya, aeropuerto asin pantalan lalo na sa mga linderos kang rehiyon sa Quezon Province. Sayang sinabi na nag-uyon ang mga gobernador na magpaluwaskan sa indang mga respetibong executive order, tanganing may pasunod ang control measures. Bilang antisipasyon sa posibleng pagruso kan mga maoruli sa probinsya Kanalbay dahil sa maigpit na quarantine restrictions sa National Capital Region, nagpautob po din mas maigpit na border control ang gobyerno probinsyal Kanalbay sa gabos ng mga linderos. Sigun ini sa Executive Order number 25 na pinirmahan kan Gobernador Albit Sara, efektibo alas 12 ni Udto kasawapon. Ang mga biyahero sa ibang probinsya sa Bicol, ahagadan ng travel pass hali sa sendang respetibong provincial, municipal, city, disaster risk reduction and management office. Ang mga malaog sa probinsya ng 24 oras, alagad negatibong resulta, kan RT-PCR, antigen o saliva test ang masobra sa 24 oras ang kinakaipuhan na magtinir sa Albay. Ang mga biyahero hali sa ibang rehiyon, kaipuhan ang mga personal na konsideradong authorized o ang personang konsideradong authorized person outside their residences or APUR, mga fully vaccinated o dai pa na mabakunahan ang required na magpahiling nin original na resulta kang RT-PCR, antigen as in saliva test bago maglaog sa probinsya. Mientras na mga driver as in painante kan mga truck na may darang essential goods, posibleng maglaog sa Albay alagad poon sa Agosto 10, 2021, hahagada naman sina ni negatibong resulta kan nasabing test. Mantang ang mga madadakop na magpapatunay na mabayular sa nasabing kasuguan, makakahampang nin magkanigong penalidad. Obheto kan executive order na makontrol asin dai makalaog ang mga personang posibleng positibo anuman o sa anuman na variant kan COVID-19. Mga tugang, pinagrekomendar po kan Bicol Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease o BIATF naan mga crew kan MV Tag Clyde na nagpositibo sa Delta variant kan COVID-19 may transfer sa Manila dahil ang tamas mamamanihar iniduman nin Maray. Sigon kay Department of Health Assistant Regional Director Perchito Avelino, kung padagos na makakaibahan kan duwang positibo an siyang pang crew sa nasabing vessel, dakulang posibilidad na ma-expose sinda sa nasabing variant asin pwedeng maulakitan sinda. Idinagdag pa ni Avelino na kaipuhan pa na ipairarom sa mas halabang kwarantina ang mga crew bilang pasiguro na ang gabos salbado na nakakagada na hilang dahil sa may kakonsiderar na double variant ang Delta variant dahil sa pagiging highly infectious kay ni makaskas na mag-replicate asin makaskas man na magdakol sa lawas in tao. Sangon niya na nasabing vessel nasa tahaw manggiraray kan dagat na sakop kan Santo Domingo Albay pon kan Hulyo 20 asin pighalat na matapos ang pinagtalaan na quarantine asin abiso kang health officials.
4 na panibagong padi iyong maserbi sa parokya ni San Rafael sa Legazpi. Lawrence Barcena sa detalye. 4 na padi ang mainit na tinanggap ang parokya ni Senyor San Rafael de Arcangel digdi sa siyudad kan Legazpi na magiging katuwang ninda sa pagtaonin serbisyo pang espiritual. Ini pagkatapos na i-welcome kang parokya ang mga padi na si Reverend Father Juan Ricafort, Reverend Father Alwin Reforcasa, Reverend Father Jonathan Galleja, as in Reverend Father Roque Patanao. Si Reverend Father Galleja, iyo ang padi na magsiserbi sa presenting pinagigibong Mission Church sa Santo Cristo Shrine sa Barangay Dapdap, Legazpi City para magserbi sa mga Southern Coastal Barangays kan Legazpi Port District area. Pinaglalauman na sa paglaog kan mga padi sa parokya maipapadagos ang misyon kan mga pagbalangibog kan katataramon kan mahal na Diyos asin lalo pang mapakusog ang buhay espiritual kan kada Legazpenyo. Madagdag na bareta, kay Basen Riboy Mata sa Mobile Unit, ako po, Selby. Bicol Interagency Task Force nangapudan sa mga Bicolano na dai maging kampante sa pagbaba nin kaso kan COVID-19. Ange Galero sa detalye. Mga tugang, ipinasar po ni Ako Bicol Representative Pido Garbin ang House Resolution 2076 na masugo sa House Committee on Energy na o arinman na mga House Committee na magkaigwan in investigasyon sa tabang nin legislasyon sa palabaw na singil kan Albay Power and Energy Corporation o APEC pon Abril 2021 sagod ngunyan. Sayang sinabi na sa interes kan na maprotehiran ang mga konsumidores ng kuryente asin mapreventaran ang market manipulation of prices. Igwanin pangangaipo na investigaran ang APEC kung ini magkasala o nagkasala sa salang representasyon kan sa indang mga pahayag na nagresulta sa palabaw na singil sa konsumo ng kuryente. Sering man, isihon ko ng bilateral contract ginibo susog sa ley asin mga regulasyones. Department of Agriculture padagos man na nagtatabang ngunyan na panahon o sa panahon ng pandemya. Al Armario sa detalye. Padagos ang suportakan Department of Agriculture sa paagiman na nagkaperang politiko na magatabang sa mga barangay ngunyan sa panahon ng pandemya. Ibig ko pasalamat ini, lalo na ka na Bicol dahil nagkatabang sa pagtios. Sinabi ni Congressman Pido Garbin Jr. na diretso ang sa indang maluway-luway na pagka-distribuer in mga siwo ni Kaberna Manok sa ibang mga barangay na beneficiaryo para maluway-luway man na makatabang sa mga nangangahit mo niyan panahonin pagtios. Dahil man kabos matatawan kundi ang konsepto, pag napadakol ka na beneficiaryo, pwede man ining i-share o ganaong sa indang mga pagtaraning. Pati sa naman inikan programa kan Department of Agriculture at Ako Bicol para makatabang o niyan sa tao sa panahon ng pagtio sa panahon ng pandemyang COVID. Alar Mario, DCGB. Nagpalawas po rin patanid sa publiko ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa ibong kanang naging desisyon inda ibaba ang alert level 0 ang Bulkan Mayon kadumi naging aldaw. Sigon kay Legazpi PHIVOLCS resident volcanologist Paul Alanis, may posibilidad manggiraray na magkaigwan ng phreatic eruption o saradit na pagsabog kung kaya may got na ipinagbabawal sa paglaog o ang paglaog sa anuman na aktibidad. O anuman na aktibidad sa laog kan 6 na kilometros na permanent danger zone. Paliwanag ni Alanis na gustong sabihon kang alert 0 dainin magmatic eruption na may hiling digdig. Sinabi niya na ang eruption ini alagad ba ko man related sa magma dahil igwanin mga mainit na gapo sa irarom kang bulkan na posibleng pagikanan nin sadit na pagsabog. Inot ng pinag-anunsyo kan PHIVOLCS na binaba na ang alert level 0
kan bulkan dahil sa pagbaba naman kan mga parametrong pigihiling ninda sa aktibidades kan bulkan, arog kan volcanic earthquake, gas emission, ground deformation, as in visual observation, kang summit. Kung magigirumduman na hali sa alert level 1, ibinaba na kan FIVOX ang alert 0 na nakaging Biyernes, Hunyo 30. First class na rough road sa tinampo o na tinampo sa barangay Paryaan kang Kamaligalbay, pinaghanapan pa rin pondo kaya day pa ma-realisar ang road concreting as in road widening digdi. Detalye po kang report kay Jimmy Nasalita. Dahil pang pondo para sa road widening as in pagkukongkreto kan tinampong sakop kan provincial road, partikular ang barangay Paryaan Road Kamalig. Tinampong pasiring sa Obilyar na konsideradong first class rough road. Matatandaan ni pinagpresentar sa DCGB News ni Kapitan Jari Potonya ang problema sa tinampo sa saindang barangay kung saan ang kamautan may paabot sa Provincial Engineer's Office ang problema. Kay paabot mananggad kan DCGB News mismo kay Provincial Engineer Dante Baclawan concern ni punong barangay Jari Potonya kung saan ang simbag ni Engineer Baclao halat-halaton na sa pagsabing pighanapan pa ni na pondo kan provincial government nasabing tinampo kung saan sa proseso ng road widening Bilyar to Kilobatan Road and question kinapos ng budget kung kaya ang barangay Paryaan tiyaga nguna sa lulubog lilitaw na sitwasyon kan tinampo sa pagsabing pondo ang problema sa kunata dahil panaypapadagos ang concreting as in road widening sa nasabing barangay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Balikan tang report ni Ans Galero, hali dyan sa lawas. Maski na padiit-diit na nagbabaan or daw na kaso ng COVID-19 na nairehistro sa mga LGU kan Riyon Bicol, da imang giraray dapat na maging kampante ang mga Bicolano. Iningon niya ng pagirumdom kan Bicol IETF sa pangenot ni Bicol IETF Chairman as in DALG Regional Director Attorney Anthony Noida, maski sinda na ugma sa siring na bagay bako daw ini rason para magpakampante na ang mga LGU as in residentes sa sin maging rason lugod ini kan dain na pag-utob nin mga pagpapasunod na health protocols kontra sa COVID-19. Sigun kay Noida ngonya na hiling na naman ang sitwasyon kan mga lugar sa Metro Manila at iba pang lugar sa parte kan nasyon na nalaugan na kan Delta variant dapat nanggad na magserbi ining motibasyon para sa mga LGU na mas higutan pa ang sa indang mga lakdang kontra sa panibagong variant kan COVID-19 na mas makaskas o lakit. Ang pagsunod kan health protocol, striktong border control, policy, pagpapahiwas ng contact tracing, acid testing, acid at pagkikipag-koordinar sa mga LGU pati na Bicol IETF panhagado ninda sa mga Bicolano tanganin na mapreventara na ang nasambitan ng variant. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, masunod, makalipas lang kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Maggie Magic Sarap, may new
triple pack. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Next na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here! Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. GB News Express. News Express. GB News Express. 6:25 oras mga tugang sa Pilipinas. Mientras tanto, Sangguniang Bayan kan Kamaligalbay nag-request sa pagkorn in fondo para sa dagdag na health facilities. Sa sinabi ng Banuan, Renz Luna sa detalye. Kaning makaturadagdag sa mga health facilities, makinman sa pagbakal ng ambulansya, nag-request ang Sangguniang Bayan kang Daragalbay sa PAGCOR na magkaigwa ni na pondo, tanganing maitaw digdi sa lokal na gobyerno, tanganing marisara mga nonambita ng bagay, na nakalista regular na sesyon digdi sa Sangguniang Bayan kang Daragal na kung saan pinagpasar ang mga miyembros kang Sangguniang, ano nambita ng resolusyon na iyong mina-request in pondo sa PAGCOR. Kung mga tatandaan, kulang sa anibang mga barangay ni health facilities TV sa Banuan Candaraga, maginman ang mga ambulansya na pinagamit sa pagresponde sa maski anuman na mga aktibidad digdi sa Banuan Candaraga. As napisar kan mga health facilities, maginman kan ambulansya, nag-request man in pondo sa PAGCOR na Sangguniang Bayan para naman sa pagkonstruir nin evacuation center dyan sa Barangay de la Paz sa Daragalbay. Kaya Sanggunian na padagos na paghalatman sa lokal na gobyerno, maginman kan Sanggunian, sa kasibbagan kan PAGCOR, asin bako lang ini, maginman sa DBM, na pag-request kan pondo para sa mga proyekto digdi sa Banuan Candaraga. Maring na barata, Ransunad di si JB Jacos. Sarong-harong sa Tabaco City nasulo dahilan sa sinapna. Jomar Bien sa detalye. Natumpos nintudo ang sarong residensya digdi sa Barangay San Antonio, Tabaco City, Kasudma. Ini matapos na kuminanayap ang kalayo hali sa pinagsasapna na bagas. Narapaman kan makusog na parus ka na bagat. Basado sa report sa Bureau of Fire Protection Tambaco na ang nasulo na residensya iyon pagsadirin ni Salvacion Ponggao digdi sa Purok 9, Barangay San Antonio, Tabaco City. Nagluluwas na alas 10 kasod mang aga kan magpunang kalayo. Napagaraman na si Lola Salvacion iyuan amay na nagtapna dahilan ta siya nakatalaan na magpabakuna kontra sa COVID-19. Alagad nalingawan niya ang pinagsasapna niya kung kaya ko binanayap nintodo ang kalayo kaini pasiring sa parting atop kang harong. Maski nangani konkreto ang lanob kang residensya ni Lola Salvacion, alaga dahilan ta makusog ang parus ka na bagat o kuminutipas pa itaas ang kalayo asin inubos ang kaharungan kaini darakan makusog na paros kan habagat. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Tiwala ang Palasyo Malacanang na ang pagpairarom sa ECQ sa Metro Manila sa Agosto 6 sagkod 20 ang magiging ultimong lockdown sa National Capital Region. Inisigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque dahil naglalangkaw naman ang mga nababakunahan asin ang mga inidain naman magsasapar nin matinding sintomas nin COVID-19 o magagadan pa. Sinabi ni Roque ng pag-abot kang nasyon o pag nag-abot na kang nasyon ang population protection, magiging ordinaryong cold o helang na sana ang COVID-19.
may makukuhaan nin pondo ang Malacanang na pwedeng gamiton para sa financial assistance sa National Capital Region na ipapairadom sa Enhanced Community Quarantine o ECQ mapuon sa Biyernes, Agosto 6, Sagkod 20, 2021. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque na may direktiba si Presidente Rodrigo Duterte sa Department of Budget and Management na kuhon ang savings kan mga ahensya ng gobyerno na nasa irarom kan Executive Department para punduhan ang ECQ ayuda. Sinabi ni Roque na maabot sa 13.1 billion pesos ang pundo na kaipuhan para matawanan in financial assistance ang may maabot sa 10.7 milyon na individual na minasiparar o minarepresentar kan 80% nag-i-restar sa NCR. Inot nang sinabi kan palasyo na makaresibin ng tig 1 mil pesos ang kada kwalifikadong residentes kang NCR as in day masobra sa 4 mil pesos kada pamilya ang grabing apektado kan duwang simanang lockdown. Puminalag ang Palasyo Malacanang sa banat kan mga kritiko na bako proactive as in naging reactive sana ang gobyerno sa pagresponde sa COVID-19 Delta variant. Sigon kay Presidential Harry Roque, nasala ang kasahot ng gobyerno ang hudyan sa pagpapautob ng Enhanced Community Quarantine sa Manila pon Agosto 6, Sagkod 20. Sigon kay Roque, sarong simana na itinaong plaso kan gobyerno sa publiko para paghandaan ng ECQ. Sa katunayan, sinabi ni Roque na pigkontra niya ang plano na sa Agosto 15, ipautob ang lockdown. Mantang sinabi kay din na pwede kaya nahudyan na ini asin day mapagulan pa ang pag-itaas kan kaso nin Delta variant sa Metro Manila. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal kaya sa lado nasyonal. Ngunyan pong aldaw na ini mga baretang may init, tigdi po mga tugang sa morning hirit. Nagpatugdok nin 14 na quarantine facilities ang lokal na gobyerno kan Manila bago sa panahon kang ECQ. Mantang ini yung padagos pang madadagdagan sa mga maabot na aldaw sa irarong kang bilis kilos program kan lokal na gobyerno. Kasabay manigdi ang pagpatugdok nin field hospital sa Luneta. Kunain ang padagos man naggalangkaw ang COVID-19. Ngunyan na panahon. Alagad, sigon sa informasyon, ini pinaghapot kan, pinag-question kan nagkakapira, mantang padagos na nagbaba ang COVID-19 cases kan mga nakaaging alaw. Napag-arama na ini in antisipasyon kan lokal na gobyerno sa posibleng paglangkaw nin kaso kan COVID-19 na arog kan nangyari sa Europa, sa US, sa India, Indonesia, Malaysia, asin iba pang lugar sa National Capital Region. Ang sinabi ng programa kan lokal na gobyerno magkakatabang para makakaskas na makapagresponde sa kinakaipuhan. Sinabi ni Mayor Isko Moreno na ang lokal na gobyerno nagbakal nin 400,000 na Sinovac asin 800,000 na AstraZeneca. Mantang ini bilang kasimbagan kan lokal na gobyerno sa DOH asin Okta na yung padagos na nangapudan may kinaraman sa siring na bagay. Ini man nagresulta sa padagos na pagbaba kang kaso kan COVID-19 sa syudad din Manila. Napag-araman na ang attack rate sa sinabi ng lugar iyoan hababa paman graray kumpara kan mga nakaaging alaw. Sa ibong nalado, kasarabay manigding babadyetan ang may kinaraman sa pag-stock nin mga oxygen tanks ayon pwedeng magamit sa mga maabot na dawing kaso. Kunigwanin may mga ma-hospital na mas malala. Ang sinabi ng Bilis Kilos program kan lokal na gobyerno, iyong bilang paghanda sa posibleng surge pa kan ibang kaso nin COVID-19. Sinabi ni Mayor Isko na vaccine ang solusyon o kaya vaccination ang solusyon sa namamatayan na pandemya ngunyan na panahon. Alas 6:35 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo,
Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal
Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. San Campeon, ako'y ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos po na pigasakop kang Taliban militant sa dakon lugar sa Afghanistan. Inimaski padagos ang pigigibong airstrike ang US para mapatras ang militants na sakupon ang mga pangenot na lugar sa nasabing nasyon. Sa laog ng tulong aldaw, tinarget kan US ang mga Taliban position sa siyudad kang Herat, Kandahar, as in Lashkar Gah region. Magigiramduman na naging aktibo ang Taliban poon kang hinali kan US ang sa indang mga soldados na nakadestino sa nasabing nasyon. Si Pinay's Baretang Sports, si Pinay's silver medalist Nesty Peticio makakaresibi po ng 17 million pesos na cash rewards. Kondo unit as in libreng biyahe sa aeroplano. Kasunod kan sa iyang nakamtan na silver medal sa Tokyo 2020 Olympics. Siya makakaresibi ng 5 million pesos na itatao kan gobyerno para sa mga Olympic silver medalist. Susog sa Republic Act 10699, mantang ang MVP Sports Foundation ang ako na matao manin 5 million pesos sa kada atletang Pinoy na makakakuha ng silver medal. Si Ramon Ang kan San Miguel Corporation matao ng 5 million pesos, mantang si Congressman Mikey Romero matapos umatao man nin 2 million pesos.
Baretang COVID around the world. Nagpautoponin panibagong mahigpit ang China o panibagong paghigpit ang China dahil sa padago sa pagitaas kan kaso ng Delta variant o COVID-19. Apera sa travel restrictions, nagkaperang milyong katao naman ang ipinaram sa COVID-19 testing. Igwang 15 na probinsya ang nagrehistro ng kumpirmadong kaso ng pinaghalian iyo ang Nanjing province. Nagpuon na maglakop ang nasabing virus kang linigan kan mga trabahantes ang eroplano o mga trabahantes kang eropuerto ang eroplano nagikan sa Russia. Dahilan sa pangyayari, nagpautob nin lockdown ang Nanjing province na nakaapekto sa nasa 9.2 milyon na namamanwaan. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan, mga tugang, dara po ni News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, VP. Kung kaito, dahil tapigiripano kung kurano kita karanin sa kada saro mantang nakatindog, naglalakaw o nakatukaw, ngunyan, sigon sa World Health Organization Philippines, importante yun ang distansyang sarong metro sa kada saro para makaingat sa helang na COVID-19. Abiso ka na siya na tanganing may iwasan na magkahelang ng COVID-19, magsulong ng mask, asin magdistansya ng sarong metro sa kada saro, asin magugas permining kamot gamit at malining na tubig, asin sabon. Sarong pagirumdum kanto si GB, DOH asin WH of Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Pag-asa Ligaspi, nasa linya kaiba si... Kaiba mga tugang si... Sandali lang, naliwan ko sa ngaran. Yung ngaran nga ni? Si... Nawara sa isip. Basta ulit na pang report kan Pag-asa. Kaiba si... Yung pangaran dyan ding na Barandilla ako ang karatol. Ano pa rin mga tabi? So ngaran, sa nasa linya? Si Janice. Janice Rosero. Nangyari, nagblanko kita. Janice Rosero po sa Kamugtakan kang panahon. Magandang umaga po. Para po sa kalagayan at pagtaya na ating panahon ngayong araw, August 4, 2021, patuloy na nakaka-apekto sa ating bansa ang tinatawag po nating Southwest Monsoon o habagat. At kanina pong alas 3 ng umaga, yung low pressure area po na ating namataan ay huli po itong nakita sa layong 550 km hilagang silangan ng Isbayat, Batanes. At meron din naman po tayong binabantayan isa pang bagyo na nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay ang tropical depression na may layong 735 km. Kaluran po yan ng dulong Hilagang Luzon. Ang nasabi pong dalawang weather system ay maaari nga pong ma-influensyan or mapalakas po ng bahagya nito ang sabagat or yung southwest monsoon na patuloy pong makaka-apekto po sa ating bansa. At dito naman po sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na kung minsan po may mga pulupulong pag-ulan o kaya naman pagkidlat pagtulog. Katamtama hanggang sa malakas ang ating hangin na manggagaling yan sa may timog kanluran ng Iral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At so ngayon wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybayin dagat ng Bicol Region. Subalit nga po ang ating karagatan ay magiging katamtaman hanggang sa maalon. At ang ating naasang agad ng temperatura sa maghapon nasa 25 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw sa sikat 5:31 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap na 6:11 ng gabi. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero po nagpuulat. Mga tugang, bareta po sa 500 years of Christianity celebration. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Pigpo na ng itugdok ang San Agustin Church o Church of the Immaculate Conception of St. Agustin kan taon 1521. Asin na kumpleto ang patrabaho kan simbahan kan taon 1607 kung kaya sa edad na 413
na taon ang simbahan konsideradong pinakalumang simbahan sa Pilipinas. Naging testigo ang San Agustin Church sa 400 na taon na pag-okupar kan Kastila asin nalagpasan kay ni ang nagkapirang beses na pambubumba, linaog asin iba pang distroso o kaya linog kasabay ang iba pang distroso mantang dai mabilang na renovasyon ang ginibo sa simbahan. Paborito man ining pasyaran kan mga turista na gustong balikan ang mayaman na kasaysayan kan Pilipinas dahil sa lataw na mga disenyo kan simbahan kan mga sinaunang arkitekto siring kan Baruch. Kung kaya napasabay ang simbahan sa Serial Declaration kan UNESCO bilang saro sa World Heritage Site kan taon 1993. Paboritong bisitahon kan mga turista asin deboto ang San Agustin Church ang magnifikong disenyo kang Kesame kaini, ang bamboo organ asin ang mausoleo kung sain yaon ang remains kang Spanish conquistador na si Miguel Lopez de Legazpi. Sa 500 years of Christianity. Iyan ang detalyes kan mga bareta. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz sa si News Director Edwin Peralta. Kasabay sinda Angel Mustasa, asin po si Andy Espinar, asin siring man ang Mega Force Patrol. Iyan ang mga baretang totoo sa GB Garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic. Magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init.
Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alas 7 na palan. Alas 7 na. Yan ang gibunta. Kung pumahaw ka na ngayon, tumabalik ka pang 7:30, yun mo na nga no. Salamat kan sa nung pagantabay, mga tugang. Dito po sa DCGB, Morning Hirit po ini. Thank you. 7:30 baka makauron ta si Judge Rubio and Provincial Legal Council kan probinsya. Kanalbay, I mean. Kung bako si Engineer Vida Proliamante, ang Provincial Administrator. Ta ipasimbag ta ining nagkapirang mga kahaputan nindo tungkol sa quarantine, sa protocol tang bago sa probinsya. Bakol na mga hapot, Pag-text ko na si Judge Rubio, siguro baka kung pa dahil pa nag-reply. Puda si Engineer Vida, mas ka rin sa duwa. Kasi Dr. Cedric kaya, kan pag-text ka sa hapon, pag-recommend niya sa duwang, mas ka rin niya duman sa duwang ito. Dahil ko ngayon masyadong kabisado sa pag-draft kang letter, akan executive order. Ulusin da sa ang opisina kaya kang PDRRMO, yung ma-issue kan travel pass sa mga albayano o kung sisay man tabi na nga ipon in travel pass. Buda, sa mga MDRRMO, sa city, sa CDRRMO. If you got
para po naman sa travel pass. Dakul kayang hapot tungkol po sa sinabi ng executive order kang probinsya sa pag-require sa paghigpit sa mga border control ta sa palibot ta, ha? Okay, mga tukang 7:30 po, sana po at mabalik kita. Goodbye. God is good all the time. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema,